Usted sabe que hay una parte que usted y yo no hemos mencionado y que complica la situación del bruxismo, y es la hipersensibilidad que tiene. Y esa hipersensibilidad me hace descuidar su rutina de higiene. Usted dice que ya cuando el paciente tiene esa sensibilidad, a veces incluso pasarse el cepillo le molesta, le duele, y como muy bien usted dijo, descuida lo que es la higiene por no poder tener un cepillado correcto. La higiene es deficiente, por lo cual se va a acumular placa y con el tiempo puede enfermar lo que es el tejido periodontal.